Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thoob plaws lub qab ntuj khwb. Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg dawb hab kuv cov kwv tij nplua nuj, cov nkauj muam nraug nug, kwv tij kwv npawg lub ntuj qub qab. Zoo sab kawg nkaus tau ntsib mej hnub nuav. Hnub nuav ces yog yam no Thursday lawm lauj, yog vas phab hab lawm xwb as. Taag kis ces Friday, taag kis ces kuv nyob hab tsis moog hauj lwm hab no na. Es kuv coj mej peb moog saib pob qhob noom no, yog qhob noom suav na. Pob no yog ib pob qhob noom suav na. Pob qhob noom suav no mas has tas tib hauv huab vuam, tib hauv huab vuam. Mas pob qhob noom no mas xyov yog xuas dlaab tsi ua, peb lub teb chaws mas tsis muaj cov nplej zoo li no na. Ca kuv muab tev rau huv saib zoo li cas. Thaum muab tev rau zoo no na, muab tev lawm ces zoo li no. Mas cov no mas zoo saib mas kuj tsis yog mov, peb cov mov nplej hab na. Saib zoo nkaus kuj tsis yog mov pob kws, ntshe yog yaas npaub, suav txhua yaas ua npaub. Cov qhaub nplej puas zoo li no na, mov Amelikas puas zoo no na. Cov no mas yog sugar xyaw ntsug na. Tab sis cov no mas zoo nkaus yog nplej, zoo nkaus ntsab, tsis hais ntsab hab. Cov no mas cov qhaub nplej puas zoo li cov no na, cov nplej Amelikas puas zoo li no na. Kuv muab tso qab zib, kuv muab tev noj lawm. Ntawm no yog cov ncej puab us na. Cov ncej puab us no mas puab muag ib naab mas yog 3 xees nkaus na. Ib naab ntawd nkaus yog muaj 24 txhais xwb. 24 txhais ces 3 xees, yog 30 dollar na. Cov ncej puab us no puab thauj huv Vias Cas tuaj xwb os. Ces yuav coj lug ci ces ib tug no ces yog 15 phav. Tsis kam lais ntau li ho. Ib tug no 15 phav ces 24 tug ces, cov no ces yog pob txhaa qab phas na. Tab sis cov no mas yog pob txhaa qab phas. Pob txhaa rau ub no, pob txhaa no mas noj los yeej tau hab, pob txhaa qab phas cov no na. Ces noj nqos moog tsuj plab los yeej tau, thaum tso quav ces tsuas hnov kus kawg kag kawg kag yus lub nplog qhov quav xwb no na. Noj ntxuag mov kuj qaab kawg hab. Nws koj muab ci sav sav nkig nkig lawm na. Kuv hnov tus muam ntxhais Vaaj tas muab pob txhaa npua kib no, kuv tsis tau noj kib li pom qaab ne. Kuv noj tsawg muab hau tais ho muab kib nkig nkig es cua no. Kuv nyuam qhuav hnov tus muam ntxhais Vaaj has xwb na, tsis tau noj pob txhaa kib dua na. Lwm zag niag tau muab kib. Qhov no yog yam no ntseg xwv na, pob ntseg xwv na. Cov laug ib txwm tas koj pob ntseg xwv zoo li cas no ces pob ntseg xwv yog pob no na. Pob ntseg xwv, mej saib na, zoo li no. Cov nplooj tsawb no mas nplooj tsawb lab na kwv tij. Yus xav tus tej nplooj tsawb ntawm vaj ntawm tsev xwb ces qhwv tawg tawg hab os. Cov nplooj tsawb, nplooj tsawb lab es nyob pem tej haav kwj ha es, pem tej haav zoov es tsaus nyog. Cov nplooj no zoo qhwv ntseg xwv na. Es zoo sab tau ntsib mej os kwv tij.